Reshon Bagan amchaio auto tei scooty dadak sidak thutaiwi lahar patimungo sak derakha khoroksa. Scooty tei auto lahar patimungo chakra khoroksani sak dukhu mankha. Sak dukhu manani mung Nityananda Dotto. Patimung kokti sal sarini jorao Assam Agartala lahar kotor ganani Reshon Bagan Athletic Club gana amchaio lahar patimung patikha hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. আমাদের কাছে রেশন বাগান অ্যাথলেটিক্স ক্লাবের উল্টো দিকে আসাম আগরতলা জাতীয় সড়কের সামনে একটি দুর্ঘটনা ঘটেছে বলে খবর আসে। তৎক্ষণাৎ আমরা গাড়ি নিয়ে, আমার টিম নিয়ে ছুটে যাই ঘটনাস্থলে এবং গিয়ে দেখি উনি রক্তাক্ত অবস্থায় পড়ে রয়েছেন রোড সাইডে। এবং এলাকাবাসীর উদ্যোগে ওনার মাথায় গুরুতর চোট থাকার কারণে ব্যান্ডেজ করার বন্দোবস্ত ওনারা করে দিয়েছে। তারপরে আমরা ওনাকে রেস্কিউ করে হসপিটালে নিয়ে আসি, এতটুকু বলতে পারি। হ্যাঁ, ওনার নাম নিত্যানন্দ দত্ত, বয়স 70 বছর। এতে দুর্ঘটনা কিভাবে হলো, কিছু জানা গেছে? উনি সম্ভবত একটি স্কুটি চালাচ্ছিলেন। একটা অটো থামানো অবস্থায় ছিল এবং স্কুটিটা জোরে গিয়ে ধাক্কা মারে অটোতে। তো এতেই দুর্ঘটনা ঘটে। ব্রেক মিস হওয়ার কারণে। ওনার অবস্থা কিরকম? ওনার অবস্থা সিরিয়াস বলা যায়। Puilano khulumkha norok jotonono. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai, norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor, tei pain relief ni doctor rokbo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti lerya karwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimaya rok wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei norok je kunu operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayukmayu kosto wngjago, amoni bagwi bo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwirok je kunu problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai phaiwi norok kwrwngwi naijak thangmano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi, online twi ticket khaiwi, mung swiwi naijak phaimano. Ang aswkno sana muchungo chini Mohana Mediclinic o phaiwi, dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono hambai.